APHLC pen Pirangkia Mai Kangni. Hamren constituency along Hithi Barim Mate Old Market along APHLC ke jatum pen Pirangkia Mai Kangni pon. Tangte mon halang litum kaning je buthak arjupon iksina. Hamren pen Brutal Life Pirangke Dipson Mitro report. Ladak hamren along litum la APHLC pen bapen bangkulang atun anten kacimbrung nangkok alambang yalalo kedantang patumi hajong ala langkero yalong stami la Caribbean long la pen Meghalaya border mate interstate border along kesom along ia putaksi minje konto akhirnya haladak obiwal timum alam ni hiji along kedantang ladak NTSP botat lang so LEC MLA Rupsing Perot lapen Hill Area Development Minister Jogan Mohan along tum damsi labangso adim setabe long isom damlo lapen long isom pen alang tum mohor kaduga kita cenep lo kaduga kita teklong hor lo lapen alang tum pugang lo rongarat atum apan tamin pakai klong si adui ahoy nang cerai komji lapen kirtip along in si sompo lapen tangkap hari ning abelo pusi bukan stame patumia bangke Meghalaya pen cuma ngatung wang paksi haladak bangke pangkoet lo pusi lo mane nili ngetang haladak ketam long lelang stame sosial media cetai kan stame long lo lasi laso kotak nili kipukan tungo bangke ladak Caribbean long tim Caribbean long atun kasi puget peace and development musi lo lapen alam tum ason ladak keklaim pondo peace and development really lapen public interaction program musi lo te public interaction program boleh halas so adin halas so along ri along kopi kosona kisum doma laso kacing ki ka interact je pansi alang tum kedam lo te haladak langkeroi tapat lapen laso kado langsung border area lo kedo akar biya tu mati sum bangke border itu selami border itu tolong lang tum kedam pen alang tum taminjet kan akam pakai keda alang tum pula adu ya hoy hip itu pen ang rai komji selami ini ni anta alang tum halas so hal amor cindekam depen ini ni anta alang tum hip adu ya hoy pakai yen pambilen lasi ladak ni dikui bangke cuma tum pan chokchi pu koi hipji akam ta mane abik ni dikui bang atima haladak jong si isi thir thip adu ya hoy lapen council pen jong si aladak kelang cari awe ulote longle ke bangyok ta kaci peji lake Caribbean mata kumani orang pihen te kumani terang hem kumani lason kaci pedu napo si labang ka jong than men si pupo jong si nang libiri along pai bangke akimiter lo ing pai pemilo haladak kaprek aki tisok pendang lo kanserong pendang lo ladak cetiki lo amat pai bang kirti mamat arlo bangke di bang bengku lo te halaga ke cetiki naki atema laso bi pen laso chai non pen ke jogya pansi laso pai ke kan pai ke stame non itun kar bang long ke tekon long bangke border long ke mentune konsel tuntan ninjeji stame arlo ke do ke cheso lama bangke dak longri arlo ke do ke cheso alam non tribals atum ladak ki malama bangke latum mentune tan ninjeji lapot si neli ki puya bangke border issue bangta thir pendo nangji longri arlo ke do akebe ke cheto mafanta len patain khanangji lapen laju mafan direk nangji ladak longri arlo pen direk nangji lap athema ladak pai ingkai mesen amat arlo bangke bichebeku bakupine ladak arlo akiti ka pehino hornu bang chebengu bang chok chedeji aposi longri chole charai kom nai kali arlo ke do la longlia lo kedo akebe ke je to mafanta ladak pen longlia pata la pen kedo ke khakya ja ko bangke ladak pen ikan nai lo dili tu pen ke bang